Amigazos, ¿cómo estamos, señores? Andaba enfermito de mi panza y no andaba haciendo TikToks, pero ya estamos de vuelta, señores. Y miren nada más que hermosura, un GLI 2022, señores. También le queda el Downpipe de TTF que se usa para Cupra y para GTI, ok, señores, miren nada más, ahí está el tatuaje, señores. Y bueno, pues vamos a instalarlos y ahí les enseño cómo suena, amigazos. Buen día, cuídense mucho. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll go show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. Ya se lo metieron, Miren a la banda, allá. Se lo metieron, señores, a nada de ver cómo se escucha. Una manita. Amigazos, pues ya terminamos. Vamos a escuchar a ver qué tal dice. Oye, pero bueno, vamos a escucharlo. Es un 2022, un GLI. Están bien bonitos, están bien chingones por dentro. Señores, tienen que comprarse uno. A ver, échale. Si gustan, aquí estamos, señores. Ahí está la R, también. Confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste.